N sa ta fla-u di Áfrika, Di di Áfrika, di Áfrika, di Áfrika, distruison. justamente. Bulas papais, kel kes maior dokumentu ki Papa ta emiti, dundi versas, kuzé ki ta fla? Outorgamos, Papa sta ta fla, por esses documentos presentes a nossa autoridade apostólica permissão plena e livre para invadir, buscar, capturar e subjugar sarracenos e pagãos, outros infiéis inimigos de Cristo, onde quer que se encontrem, assim como seus reinos, ducados, condados, principados e outros bens, e para reduzir as, as suas pessoas à escravidão perpétua. Então, ali naquele momento que tinha briga de Portugal com mouros, né? Lá no norte de África, lá no Marrocos hoje. Então tinha aquela briga, certo? Nada naquela época te fazia sem Papa, e Papa que te coroava rei. Então, na documento Romanos Pontifex, ele aqui, carta régia de Portugal para colonizar Cabo Verde. E Papa que dá autoridade, se Papa que creu para Portugal, baba para África, tá baba, porque naquela época é padre, é Papa que está mandando no mundo. Então, tudo que esses documentos aqui, intercoatera divina, tudo que é ali, Papa deixa bem claro, se precisa escravizar muro perpetuamente, por escraviza. Aí lá que vem pegar aquele custo e fazer tudo na África. Então, a Igreja Católica, em termos de destruir a África, foi primeiro braço de Europa para acabar com a África. Porque essas, por exemplo, na América Latina, a Papa condena explicitamente e escraviza índio, mas africano não. Na Cabo Verde tem uma coisa que é engraçado. Nós é romântico, amor, tu busca amor de novela, que coisa que acontece no Brasil. Na verdade, nós gostamos de brasileiro por causa do romantismo, mas nós é mais romântico que brasileiro, porque não te romantiza política, não te romantiza a religião. O que foi identidade na Cabo Verde, a primeira coisa que alguém pensa é a Igreja Católica, nossa identidade. Identidade de um povo é que é só religião. Outra coisa, identidade na termos religioso é que é só a Igreja Católica, porque identidade africana, não alguém de identidade africana, na identidade cabo-verdiana. Então, tudo que acusa é um mito. Catolicismo, claro, está contribuindo grandemente para Cabo Verde, é um grande parceiro de Cabo Verde no desenvolvimento, mas é uma história mal contada que não me instigava ele, porque coisas é que é tão bonito assim, na passado condena a Igreja Católica em Cabo Verde.